Tamo party mong party neng sono ring na nangka sai khana ga di tamong kha Odara ani live to mane ke ngo ta mo hai ke tam sanai masa selabe hamjak lai hne hamjak lai mane bana onek problem khai to mane ke kagna hangka bo kag mai jobdasti ke bui to ke phon tong dili to sar khai mane ge dom ki ro blackmail lok khayo ti khanya ne bairo khanya ne bothawi khasi na tin bo dekhi rok slamoi tongo bothana rok hnai ge angle buri bor angle tam khai mana ba ke naru meri arong no ge hanyo kisa sude help mano hnai nong mata dar hamja ke si tong ga no tam bagi buna nai bo bothana nai jang buji mani bo ano hamja ge but use khai tongo ta tike mane bin to tun tona jaga keri hema tongo je nai sit phai mani bini room to tong on chawa si man top thaya ja male phai anaro tongo boso din ka khani na tong mani 1 month ka drop dara bisi bale 1 month ka kha 1 month nung bain tong ra kha ang bai tong hapen ang para ro mas thang to yang bisi taw no tong jai ga bokha bor tong sai bo ang keri phuru ba anaron tongo ang tong phuru ba anaron tongo thani ka bo bai bai ke sini lai phai ka bo bai sini lai ma khadara do o tam sanai ani strap sang sorry heme klai tongo do ga phuru boro bai sini lai ma kai o ani dol mai sir ka se dol bai chung problem ung lai jak ta phuru gai bo sawti hinai ani adol mani bini ex phuklai uta bo ano sawa abri rong no ti ti khai borok pathogoi got langai no ti khanya nayu hni sawta ga thani aste aste ke bo ti ki sini murite rite an side na ma haike phayu ta close khayoi gangai apore doctor got lang hai care khai ma haike phuno go gangka ba to bo जों फार्स्ट फ्रेंड हिसाबै दंलाय मा जिबो लास्ट हामजागो हनै तिरपरा बिनि आं जत डिटेल बो साइमिया बाट साइमानो बिनि बसावो बुफा पुलिस खाइ दंला ताम सावो गाय पाराखाय गन्डसर हानसावो bo mong tamo bani मानेन्द्र देव तिरपरा ma manendra tirpra tam khai tong bo ano ko saw pori tong hनै pori tong kangka jotono pori tong sodo bak joto chin dolok saw faltu se poria haina aro sa ka tong sawta abo tang saimia jamai malai kon khate to pu kutulia kun jago salse exam na thangka exam da rei ri abo sing sasomai dar kangka para boro bani gondo sora han saw kangka nung bai malai man ya golo nung ban tong ra khata bo kangka nung bo hamza kanai sawoi kanai kha tong kha kangka boni buma bu phaka boro tong kami wo buma saka bong parawon tong ni ni kha boro ani bo parawo man jotono ni buma bu pha parawo ni nam baw songkati saka nango sama to nok ni borno to saka nok ni borok nga ka sata nungko adike bahike toma nok roho din sama se bas ano phone bo somin tangriya mobile se go tang khayo kitaro gan nong borok saka tan chiara nyo nok roho de nung tong ni samani bo tin chawan nok borno jiani samani jotono bosul khainar gyasa phyo gya bono kathang ke bot app ke thuso go nyai chaw direct dom kiru nang ba nogo thangi tongo yin hisab la thasing proka no ang oro part time job khai tong dara angkai an no ko bo bui hai buma bo pha buma to yakar thanga chare pur no ko babu tong hai pan babu bo baire tong ta chawar no ka hamkai no ko naikolia gana na ma sa tong burche ya the kabai ni na sa song ko jona ba ana sa song tin jona ang okra an mena bri ma sa tong ani mana joton ko susula bro khabor tong no tong ka bo e bor pori tong liang kami wo e nge bosumi simiting kan no bunaro siang ka bo tamo ri jono tui buno no buna ni gari jana ya chikon ri jana na haike kotoma aslamai buisu tabo je puno ko phun je kun phunong lakha gangkai agi tui phona ba ting layo haingo soko sindal busa heno haike ko kasa tikelai ke nijibe jol lebo sanse ko phirong sumi feble gapur ko tebo se mani bu nin bung katamo an bu mukhe remri mi debar bo kami khwai kolempo raja siparanjo gan nang khatabo tamo nai boni bagai nang bobai tongpinai na kaknai na poliso case rune affair khani tamo onso ang bobai tongle dara ang bobai kang na ite police affair khani bodin khani chana kang abo ang modar tam sanai ang mo alai bo ton first time ang bole ga ang tam khani kuno bokhor na police station ot thangka waisman samung nang ro to thangje ko mono phasung nai tabo thana ni tongo ta khabo bai kaksok sinai kang nai jara ganon tai tam tamo khai ganon sa ko dor surun samaka sakor sudare koro bo jaga phunukla o khobor dino sukasa chini phungon su tin phungo gan doctor ro nai jakha doctor nai je khudar bithe batho okoje kho
Ika sabo sari tonson ro barawo. Barawo nok ni hoite no mairung no tu gai part time job kise misa khaye ko ngo mugi to paise wati ki soli tong ta dara. Ka nogo khatam tong le sa noro nogo butong mom Nogo laga tong on dara anle busu si maso tong wa bo sori hamyang ka mane ko oro pupu porli yang ka mo pora nogo ti family problem pora ro yakan mari kan ka bo musa chikon me kon samung khai pono nogo khokse khong nei chalung mano hanai or phai mata tang. Bo pro ka sakun bai su ka sa bo. Tini phungo no. Ini pungo. Bo thiro koi tana na yo mia ang para ni payo mia bo tinu khaja sem phai pon mia khas tu kumar ni tini kate bo lai ku khata ang bo bui tong ko busul sai mana Ta pha biang thang sa bo. Tabo kaka bor thang ka sai mia bairo samung nangu hin nokolang manok ni chala.